akabazo kanje ka mbere ndakerekeza ku muvugizi wa nyene icubahiro umukuru w'igihugu. Ako kabazo rero kerekeye abakukuruke barungitswe mu karuhuko k'izabukuru. Nkuko tubizi nyene icubahiro umukuru w'igihugu yaremeye yuko abo bakukuruke bagiye kuza bararonswa agafashanyo bita pension kangana n'umushahara wabo wa nyuma bari bagezeko. Aha rero bakavuga yuko barindiriye amaso agahera mu nzira. Mbere rero hariho n'abamwandikiye urwandiko bita memorandum hari kwigenekerezo rya 5 ukwezi kwa mbere uno mwaka, nahone bakavuga yuko atacavuyemwo. Bakibaza rero bati ikibazo cabo coba caribagiwe canke vyifashe gute. Sinzi yuko mwobaha umuco uko vyifashe naho ico kibazo kigeze. Nyine icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yaremereye abakukuruke yuko boza baronka umushahara ungana n'umushahara wa nyuma baronka bari ku mirimo y'igihugu. Kuva nyine icubahiro yemeye iyo ngingo kandi gafatwa arakoze bitari bikwe ahantu hera cane nko gushiraho amategeko asanzwe agenga gutekanira kazoza yaciye asubigwamwo kugira ngo yisunge iyo ntumbero nshasha. Hamaze gusubirwamwo ayo mategeko haciye haba rero n'ivyigwa vyerekana uko iyo ngingo yoshigwa mu ngiro. Ni muri iyo ntumbero yuko icegeranyo catanzwe n'umugwi wabikurikiranye cashikirijwe mu nama shikiranganji yo kugenekerezo ry'umunani Rusama uno mwaka. Abagize urwego shingwabikorwa rwa leta barongowe na nyine icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi bararaba icegeranyo barabona yuko hariho ivyo gusubiramwo, ivyo tangwa ko muco gusumba, ivyo noganzwa eka kugira ngo n'ibiharuro bize vyisunga uburyo bene inyungu ayo mashira hamwe asanzwe aronka bivuye mu mazu bapangisha canke bivuye kuri burya buryo abakozi ba leta bagenda barakata ku mushahara kugira ngo amashira hamwe ashobore kuyababikira azakore mu kubatekaniza kazoza. Umugwi rero warashizweho uraja ku kivi mu ndwi yahera yaratanze kandi icegeranyo harasubira hasabwa umuco cane kugira ngo aboneke intonde y'igitigiri c'ibishahara y'abakukuruke bose gutyo iyo ngingo ishigwe mu ngiro. Murumva rero yuko leta y'u Burundi iticaye kandi niyo ntumbero iyo ngingo yafashwe na nyicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi iri mu nzira kandi twizeza yuko vuba cane kuko ivyigwa bisa n'ivya sozereye bigiye gusubirwa mu bajejwe mu ndongozi zitujejwe kugira ngo bishobore kwigwa gutyo iyo ngingo ishigwe mu ngiro.